Lecture diction قراءة شعرية. Lire un poème de façon expressive تقرأ قصيدة بطريقة معبرة. Une fontaine à Rabat نافورة في الرباط. Ô voyageur, viens, les arcades sont ouvertes, la fraîcheur règne sous le vent de Tuivert. Un peu de jour fait luire au flanc mouillé du mur la brique rose et la faïence au ton d'azur, d'où l'eau jaillit en quatre courbes argentines, pour le repos du pèlerin ou du mesquine. Viens t'appuyer à cette vasque de granit, qu'un toit protège et que tu voyageur béni. Tu vas pouvoir laver tes mains, ta face noire, sans déranger les pigeons blancs qui viennent boire. Viens, la douceur de ces murmures cristallins fait oublier toutes les pierres du chemin. حاولوا نقراو دابا كلمة بكلمة. Une fontaine à Rabat. Ô voyageur, viens, les arcades sont ouvertes, la fraîcheur règne sous le vent de tuies vertes, un peu de jour fait luire au flanc mouillé du mur la brique rose et la faïence au ton d'azur, d'où l'eau jaillit en quatre courbes argentines pour le repos du pèlerin ou du mesquine. Viens t'appuyer à cette vasque de granit qu'un toit protège et que tout voyageur béni, tu vas pouvoir laver tes mains, ta face noire, sans déranger les pigeons blancs qui viennent boire. Viens, la douceur de ces murmures cristallins fait oublier toutes les pierres du chemin. Je répète, une fontaine arabe. Ô voyageur, viens, les arcades sont ouvertes, la fraîcheur règne sous le vent de tuies vertes. Un peu de jour fait luire au flanc mouillé du mur la brique rose et la faïence au ton d'azur, d'où l'eau jaillit en quatre courbes argentines, pour le repos du pèlerin ou du mesquine. Viens t'appuyer à cette vasque de granit, qu'un toit protège et que tout voyageur béni. Tu vas pouvoir laver tes mains, ta face noire, sans déranger les pigeons blancs qui viennent boire. Viens, la douceur de ces murmures cristallins fait oublier toutes les pierres du chemin. نشرحها. Une fontaine à Rabat, نافورة في الرباط. يا مسافر, ô voyageur, viens, أجي. Les arcades sont ouvertes. Les arcades هما القواس, بحال هادو كنشوفو بيبان مقوسين, هما les arcades, القواس. Sont ouvertes, محلول, مفتوح, يعني ما مسدود مشي باب ولا شي حاجه. La fraîcheur règne, الجو كاينه النسيم العليل, يعني كاينه واحد الرطوبه, ما كاينش الصهد, ما كاينش. La fraîcheur règne, تعم المكان. Sous le vent de tuiles vertes, تحت le vent, هاد الدراقه ديال كتشوفوا, le vent de tuiles vertes ديال القرمود الخضر. هذه هي ديك الغطايه اللي كيكون فيها واحد الظل, كدير واحد الظل تحت فين كيتظلوا الناس. من تما كتجي la fraîcheur, كتجي داك الجو بارد, ماشي الصهد بزاف. Un peu de jour fait luire, من كيطلع شويه ديال الصباح, من كيطلع الصباح كيتنعكس داك الضوء ديالو. Au flanc mouillé du mur, على ديك البلاصه اللي قايسها الماء, mouillé اللي فازقه بالماء, كتبقى تبري ديك البلاصه, كتبقى تنعكس فيها الضوء, كتبقى تبري. La brique rose et la faïence, هاد ال brique يعني ياجور rose الوردي, وال faïence, ال faïence هذا اللي كتشوف هنايا, la faïence au ton d'azur, اللون زرق سماوي, ton d'azur. D'où l'eau jaillit en quatre courbes, الماء كيتدفق ربعة ديال هاد قوات معوجة. شوف كيفاش كيدير الماء. Courbes argentines, يعني فضيين, اللون ديال l'argent, ديال الفلوس, ديال الفضة, ديال الدراهم, اللون ديال الدرهم. Pour le repos, من أجل راحتي, du pèlerin. Pèlerin هو الحاج, هو داك الشخص اللي كيمشي للحج, pèlerinage, اللي كيدير pèlerinage, الحج. الحاج اللي كيدوز من تما, هذيك كتريح هذيك النافوره, كيدير فيها الماء يشرب, بلاصه فين كيطلب. Ou du mesquin, ولا داك المسكين اللي عابر السبيل, اللي كيكون غادي من بلاد لبلاد, عابر السبيل. Viens t'appuyer à cette vasque, اجا تكا على هاد ال vasque. هذا هو le vasque, بحال اللي كيكون عندنا في لافابو في الديور, un vasque de granit, هذا نوع من الحجاره كتسمى الجرانيت. Qu'un toit protège, واحد السقف اللي كيحميك من الشمس ومن الشتاء. Et que tout voyageur béni, كاع المسافرين المرضيين المباركين. Tu vas pouvoir laver tes mains, تقدر تغسل يديك. Ta face noire, وجهك اللي مغبر بالكوليه, مغبر بالرمله, كحال بالرمله. Sans déranger, بلا ما تزعج, les pigeons blancs, الحمائم البيضاء, هي هذه اللي كنشوفو, اللي حتى هي كتجي تشرب. Qui viennent boire, حتى هي كتجي تشرب. Qui viennent boire. Viens, اجي. La douceur, هنا كاينه الرطوبه والنعومه. De ces murmures cristallins, ديال هاد الهمسات, cristallins باللوريه, يعني في اللون ديال الكريستال. ال murmure هو الصوت ديال هاد البزابز ديال الماء اللي كتسمع, ديك الشر داك الصوت ديال داك الماء كيدفق, جا تسمع ديك الهمسات ديالها. Fait oublier, هاد الصوت كينسيك. Toutes les pierres du chemin, كاع الحجار اللي دزتي بيهم وقدموك في رجلك. لان هنا بعض الشروحات ديال هذا. هنا الكاتب ومن المأخوذ هذا النص هذا ولا القصيده الشعريه. نحاولوا نجاوبوا دابا على الاسئله. Observe l'image, que représente-t-elle؟ لاحظ الصورة, شنو كتمثل لينا؟ L'image représente une fontaine publique. الصورة كتمثل لينا واحد النافورة عمومية. Quel est le titre du poème؟ شنو العنوان ديال القصيدة؟ القصيدة العنوان ديالها هو, le titre est Une fontaine à Rabat, نافورة في الرباط. شفنا هادشي. Qui est l'auteur du poème؟ شكون الكاتب ديال هذه القصيدة؟ تعودنا انه كيكون لتحت, هو Marie Barrère Affre. L'auteur du poème est Marie Barrère Affre. De quel recueil ce poème est-il extrait؟ منين هاد القصيدة مأخوذة؟ ديما هاد الأسئلة تعودوا عليها, ديما كيكون تحت أي نص كيكون الكاتب هو الأول والكتاب اللي مأخوذ هو اللي كيكون الثاني. عقلوا عليها مزيان, هذه ديما كتحط في الامتحانات. كيقول شكون الكاتب ديال النص, كيعطيك le titre بعدا, شنو هو النص, الكاتب ديال النص. هادو بعدا دبر فيهم القيطات بعدا من الاول. الكاتب كيكون هو الاول هنا, والكتاب اللي مأخوذ منه من extrait, خدينا l'extrait, هاد النص خديناه من هاد Deux rives au soleil. عقلوها, هما ثلاثه النقيطات ضمنتهم غير دابا ركزتوا. L'auteur du poème قلناها. Le recueil من شنو هو الديوان؟ Le recueil هو الديوان الشعري et Deux rives au soleil, اللي هو سميتو Deux rives au soleil. De combien de vers, شحال من بيت شعري, ce poème est-il formé؟ شحال مكون من بيت شعري؟ Ce poème est formé de 12 vers, مكون من 12. بديت 2 4 6 8 10 12. J'écoute et je comprends de quoi parle le poète. على من كيهضر الشاعر؟ Il parle d'une fontaine publique. كيهضرنا على واحد النافورة عمومية. De quelle ville marocaine s'agit-il؟ إينا مدينة مغربية كيهضروا عليها؟ Il s'agit de la ville de Rabat, capitale du Maroc, العاصمة ديال المغرب. À qui s'adresse l'auteur؟ لمن كيتوجه بهذه القصيدة هذه الكاتب ولا الشاعر؟ Il s'adresse aux voyageurs. كيوجه كلامه للمسافرين. De quoi est faite cette fontaine؟ مناش مصاوبة هاد la fontaine، هاد النافورة؟ مصاوبة، elle est faite de briques، مصاوبة بالبريك الوردي، de faïence، من faïence الجليج، et d'une vasque en granit، واحد داك الحوض من الجرانيت، من واحد الحجارة سميتها جرانيت. Quelles sont les personnes qui viennent à la fontaine؟ شكون الناس اللي كيجيو يشربوا من هاد النافورة؟ Les personnes qui viennent à la fontaine، كيجيو ليها، هما les pèlerins، الحجاج اللي كيدوزو من تما. هادي شحال كان الحج كيتمشاو على رجليهم. Les مسكين، هما دوك عابري السبيل اللي كيدوزو. Et les voyageurs، والمسافرين. Quel animal vient aussi boire؟ شكون الحيوان اللي كيجي يشرب حتى هو؟ هما les pigeons blancs، هما الحمائم البيضاء. ندوزو صفحة أخرى. Une fois à la fontaine، من كتوصل للنافورة، qu'est-ce que l'on oublie؟ شنو كنساو من كنوصلو للنافورة؟ كنساو، une fois à la fontaine, on oublie toutes les pierres du chemin، كاع داك الحجر اللي قدمنا ولا جرحنا في رجلينا ولا عذبنا في رجلينا. نشوفو la forme du poème. Une strophe de deux vers s'appelle، الفقرة الشعرية اللي كتكون من جوج أبيات كتسمى un distique. Un distique مأخوذة من deux، لأن كاينة جوج أبيات شعرية، deux vers. De combien de distiques ce poème est-il constitué؟ شحال من distique مكون هاد، شحال من فقرة شعرية مكون هاد النص؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. إذا عندنا ستة ديال les distiques. Le poème est constitué de six distiques. لا عقلتو في ال poème اللي فات اللي شفناه ديال la liberté، شحال كان؟ ماشي كان distique، كان quatrain، لأن فيه أربعة ديال الأبيات كنسميو un quatrain، رباعي. هذا distique ثنائي، ثنائي الأبيات الشعرية. Entoure les mots qui riment dans la première et la deuxième strophe. الكلمات اللي كاينه كيشكلوا القافيه في الفقره الاولى والفقره الثانيه. اللي كيشكلوا القافيه في الفقره الاولى هي ouverte, verte. اللي كيشكلوا القافيه في الفقره الثانيه هو mur azur. نتاكدوا، هاد اللي كيديروا لنا القافيه: arcades sont ouvertes, le vent de tuiles vertes، ديال القافيه هنا. وهنا au flanc mouillé du mur, autant d'azur، mur و azur هما اللي كيشكلوا لنا القافيه. Récite les vers des autres strophes. Que remarques-tu؟ قرا هذيك les strophes الاخرين، شنو كتلاحظ؟ Tous les deux vers riment ensemble. كاع هذوك الجوج في ال distique، كاع كل جوج داير القافيه بيناتهم. نتاكدوا هنا: ouverte, verte, mur azur, argentine mesquine, granit béni, noir bois, cristallin chemin. لاحظتوا بان كل جوج مع بعضياتهم كيديروا النغمه مع بعضياتهم. هي هادشي اللي قرينا دابا. Relève les signes de ponctuation de ce poème. Que remarques-tu؟ شنو كتلاحظ في هذوك العلامات ديال الترقيم ديال هاد القصيدة؟ Après le premier vers de chaque distique, il y a une virgule. كل آخر ديال البيت، في كل بيت كاينه une virgule، كاينه فاصلة، et un point، نقطة، après le deuxième vers. Cela veut dire que chaque distique compose une phrase complète. يعني كل distique يعني كتشكل من جوج أبيات شعرية فيها جملة كاملة، وفي ال distique الثاني كنبداو جملة أخرى بطبيعة الحال. Je lis bien le poème, découpe en syllabes، قطعوه المقاطع الصوتية. Tu vas pouvoir laver tes mains, ta face noire. نكملو هذا التقطيع الصوتي. Marque les pauses، هنا تاني في الفاصلة خصك توقف بحال اللي قلت قبيلة. Ô voyageur, viens, les arcades sont ouvertes, la fraîcheur règne، توقف، sous le vent de tuiles vertes، توقف وقفة طويلة هنا، un peu de jour fait luire au flanc mouillé du mur، توقف، la brique rose et la faïence autant d'azur. هذا هما الوقفات. Lis en respectant les liaisons et les enchaînements. خاصك تحترم هاد les liaisons، مثلا fait oublier. نشوفو liaison اللي كاينه اخرى. Ta face noire sans déranger les pigeons blancs qui viennent boire. Viens, la douceur de ces murmures cristallins fait oublier. هذا هو la liaison اللي كاينه كاع في هادو كامل. Pierre, les pierres du chemin. Souligne dans le poème les mots qui te paraissent importants pour donner du sens. شنو هما الكلمات اللي عندك جاوك مهمين وعطاو معنى، سطر عليهم. As-tu envie de les prononcer؟ واش خصك عندك رغبة أنك تنطقهم بطريقة مختلفة؟ Prononcer différemment, plus lentement، بشوية عليك، en articulant plus.